Namai mipui tingmik gu devotion ge anui kingsam gai rabe sambam zene, mipui dagene heliwangbe luilung kacheube lam ge kingsam gai ra ke lei. Hera ne ’ndam gaibe zat leine kedei gene kuaichu ze ’ndam gaibe kam lei. Kane mipuimi zane ’mpeumi turak pak gene ’ndam gai lei kacheube anui ngau lei. Chigum ze mipuimi â ne chamcheibe, ka'ntiabe, herapui badam lei kacheube ze aigene du anui chi lu dui lei. Chidaze ’mpuimi chu ze anui ne deisa ze mâ hangria mai mak ze tewzie tew ze teilung bam ra hangge ’ndam gaibe kau mak lei kacheube ze anui chi ze ning hung gai ra pegi la lei seube rang gai lei. Pa ze pemi hung kakesangbe kau, zai Hera ne ’mpuimi kibe ’ndam gaibe ze mâdau du kêda dame gene kathai pelakbe, ngau mak rabe, pumchi pei gai ’ndibe, kareziebe, kibe bambe kau lei. Mipuimi â ne pemik pie i kakesangbe kau, pe na lungsui pie pelarit lu ze, ndaikau bam mei kacheube chî ngam lube hingnam gaibe pungbe kau lei. Mipuimi dage helungdibe, ndaikau kau tew ze bam lei se du, pe kidungbe ze kehungbe, tapzat makbe lungsui pe dage langmui lei. Mipuimi dage peranchibe, leikeu zat makbe, tew ngambe, tew ngamdibe, pumchi lamui lei. Tâtew lei lu wang lei se du pe dage lei mak gum ze tew ngamdibe pumchi peranchibe ze mekeu lamui lei. Mipuimi â ne leisi ketei mak lei se du doctor, nurses ramme suane tewchi ’ngkeube pe dage Hera ne pei gaibe mekeu pumchi tewchibe ze du lamui lei. Pa ka'nggiabe gene mi je keput kai, pe name je keput kai, dei gai, sa gai, deitau gaibe luage, mâ leine tewmi kam dibe gu pumchi du mipuimi dage bam lei. Mipuime â ne pe kidungbe je Hera lam zuwang na ze bam ra hang, zai zuwang na gai ze bam ra hangge, kebang keyime Hera ne ’ndam gaibe kau lei. Namai kedeireige kebuak sok ze bambe, pat ze bambe leine ze, mipuimi, mipui dagene mâ kibe tei pelakeu makbe gene, pat ze bambe kesiabe kemthâu makbe ramme lei ze pat ze bam de lei. Herui sie nai, meipum sie, chîngchu rabe ge mipui dagene heliwang lu rabe pelane lamui lei kacheube ze, anui chî gai mi ke lei, zai chî gai ze mipuime lei ze, tat mi ze mi name hangge lung gai mi ke lei seube rang gai lei. Timothy dage hingnam kibe, kedibe, wangbe, aize, keneibe peranchibe, pe pui nai pe paî dagene wangchang lei kacheube ze anui chi lei. Pakenabe Timothy 1:5 ge seu rang gai lei. Keneibe kapelingbe, chi ning paî Lois benai ning pui Eunice dagene bamrai dibe chi keneibe zat, ning gu keneibe kapelingbe tak ze I ning dau bam lei, zai chize chuna ning dage bam ra I ’nnum mi sing lei seu ze Paul ne Timothybe dage aigum ze rang gai lei. Aize Christian luilung tak kibe pe pui dagene wangbe Timothy dage Paulbe ne ngaupat lube ranglia gaibe de lei. Chigum ze apuime, zai mipuime leine, rehei lungwang dai rabe hangge, nang dage mâ kedi tew lu rabe pumchi lamui lei be anui ngai mak ze bam ra hangge namai aipau sam ze rang kenui gai lamui lei. Chidaze wang dai rabe hename rehei ze, nang Hera ze hingchibe luilung zene mâ chî kamibe dimchu gaime chang kam lu lau kacheube ze mipuime leine dage mesuibe hingnam gaibe rang du gai lei. Herui sie nai hemei sie ge mipui chang ze bamme leine ze suiyibe hingnam lu taube mipui tingmik tew kam lu ra kellum ze kenui gai de lei.